Qırımtatar tilini devlet statusı olsa da, Qırım mekteplerinde, rus tilinde oqutqan mekteplerde qırımtatar tilini esas tüşürdiler, mına bu dersten soñ mecbur olmağan derslerni sırasına. Demek, o krujok ya da fakultativ seviyesinde balalar ana tilini ögreneler. Bu pek acınıqlı şey. Uşinskiy adlı birinci gimnaziyada birinci, dörtünci sınıf ana-babaları bu özüniñ ögüne qoyğan maqsadınıñ üstünden çıqqanlar. Amma diger sınıflarda öyle şey yoq. Şu sebebiyle ana-babalar isteseler, yazsalar mümkün. Ukraina vaqtında sekiz bala olsun bir sınıfta dep talap etediler. Rossiya Federatsiyanıñ qanunlarında öyle şey yoq. Mına bu beş balanen fen, qırımtatar tilini fen olaraq ögrenüvni teşkil etilgen şimdi.